Makkeda ki laleng kubur mi tau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mui iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tane. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Nabi sudah sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniang lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Pada magi istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passampajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi laialeng jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Nappa rasa-rasa tongeng, itu yang membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iya, tapala laloi. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum awliya'ullahi fis sama'i wa ma fil ardi wal bahr wa kulluhum mu'assisina jami'atil wa kulluhum masyayikhina masyayikh masyayikh wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur rasula, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl, wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak membawakan sambutan, Masya Allah. Saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagi wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiyah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah Yasin itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ri lalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiyah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, karena Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, itu juga ayat istimewa, disebut dengan ayat Al-Husna. Jadi, engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat Kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab itu istimewa. Nasaba nabukkai pittunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi mitau millau doang, makkedai Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arsy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban ini istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya enneng wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam ini, na nigi-nigi tau de natinro koro enneng wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zaman ummati itu, nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min Manaratil Baidha, kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu untuk pentingnya saja sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jam e engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan. Aja nani jadi pabbalu e, tatutuki balu-balu toko. Atutuki. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siji, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yokku idi anak-anakta ko melamu matanna esso, massu maneng mappoto. Sunset kan? Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijam paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlakah yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunnah awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunnah 20 rakaat na pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat sibere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga, qul ya ayyuhal kafirun, atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnah, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunnah awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunnah. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunnah awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccatat yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunnah. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millau. Eko. Kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaah masjid kita ini okko ya tapami Desa Rukke ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya sampaikan, saya kasih kepada anggota ya, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana, tuli paccallang, tuli cainna. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa. Batena melo passalama. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemumi? Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah janji, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi minta dari Puang Allah Ta'ala. Jadi dia mengatakan, "Naikuna Nabitta, eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata dan jauh umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, siaga mi nilaina iyaro 60 na 70 taung. Iya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai, mitauka ko malampe ladde umuru'na, nametta ladde mupanessa matu. Terlalu lama kau bisa. Ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tena. Engka kepala desa tellu periode mapeddi ulu iya tu. 15 taung laitanna. Iya. Iya begitu. Tapi kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Masiratu na tau mamadosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namo engka salana de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willau iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak? Jadi iya ko makkibuaki dosa siddi ko essoe, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi itu, Pak. Karena makkeda, nigi-nigi matane decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matane jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 ciddi decemmu salama toko. Kira-kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, ko pagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau, ciddi naucap. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, ko cetakan memang na, namo de' pada jamai. Tapi iya ko mannia'ni pigau dosa, aja lalo mucata, ko de' pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko mannia'ni pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengang. Iya ko pura tassala natoba, pappada-pada narekko de' na tassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullung, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kede kaseng purani iputarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makko keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akko mupigau'i. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa missengngi Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodangi, purina pagguru Nabitta. Cuma kadang ini dia nyacuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, "Ai, engka ummakku matu okko attappangnge maka kuttu." Suro massempajang, pakkitangnga. Maka lessi massempajang, tellungngi ayat nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de' nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, engka protesna. Nisseng Nabitta, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya tu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yang pangakkullokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi majjodo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitaung jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitaung. Namu iyaro ko matu, ko mega di ummakku, de' nanulle jokka manengngi. Pada di makkokkoe, mattajeng 50 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, perintah wajib. Tapi makkedai Nabitta, tau sogie ritu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasi-asi, millaui kasi perintah sedekah. Coba. Jadi kemana tu turunan? Apa haji wajib, umrah sunnah. Sekke wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, sholawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, iya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni. Puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah pakkitangnga, iya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa nasaba itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi kusuro tambai. Kan begitu. Jadi masing-masing engka tu de' nawedding makkeda, "Ketika de' nakkeda puasa sunnah, de' na puasa Senin Kamis, de' na kerja." Cocok ni, tapi de' buka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de' nengka uruntu massempajang sunnah." Cocok ni. De' nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi, okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi de'ga tau sukku, Pak. De'ga. Makkeda makanja iyana, aganna makanja. Makkeda de' kenapa ngewa ko bali bola, tapi de' napanceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. De'ga tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampai jarang ustaz paccui bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta millau, "Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de' naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya misalnya saya tahu, iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapang de' tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyameng na molli iko ko manyameng na de' nalo sussai siseng nappa lao. Makkeda. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkainna, pakanjaki ibadata. Pakko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong bali sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De' nakkeda Nabitta callai makkedani, "Ollirengnga aja mupabelai." Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe aku dah makkeda iya ko sogiki na de' tasukkuru, tajenni pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki mage, nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena minno do narekko engka passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hamba-Nya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De' tu gaga pura ijama makkeda magi masemmeng sina de' tu seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuangenna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tu masussa. Addalarini lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko kata salahku, Puang. Malemma kasi aleleku, de' ulle moloiwi iya ketetapanmu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Mage. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalparaka, iya ko engka anana engka salanna, naigeddi cedde doccilinna karena melanggar. Tappa makkedua, "Addampengeng kasi de wisseng, addampengeng, addampengeng." Pasti sapu-sapu. Tapi suruh mati. Karena kita merasa kasihan. Tapi ya ko engka anak melanggar ni, ketti cedde doccilinna. Oh, madariki, mana, mana, mana. Pasti lele ngaji nappa berasa, ditambai, maka matoto Puang Allah Ta'ala. Iya ko narekko madodongnge, paccoba malemmae, natakko maddarekeko, maga ga bicarana, maka menajina, mana ko tu, mako jama aja, mapeddi, pura si manginu, bangsa, mana ke manalasa, mako jama de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut, supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro kapang permintaan Nabitta. Kemudian nillau Nabitta. Untuk ummakku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi majjoloe, weddingngi napake. Nah, iyanatu appai puasae kan engka puasa Daud. Tennia puasata itu sitongenna puasana Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, jadi millau Nabitta, iyaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa subuh ke ko baje, yako mappuasa ko Siningngi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamis. Itu di makkoro, si parella bisa so mappuasa. Irasa puasa Daud. Makkeda Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasa itu, tania puasa Nabi itu puasa mutih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Itu apa yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona uleng setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng itero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya, puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng bujur. Itu pahalanya. Coba. Ini magala mappuasa tajama ni iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangngi puasa Senin. Tahu? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahala resto. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo malaika e mappuasa. Ka pahala itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e ciceng di siminggu mastor. Jadi ko Kamis. Makanya ko millau doangi ko Siningngi, depa tu nai lapor, nappa icatat. Esso Salasa tacatat, esso Araba icatat. Kamisi pi matu nappa ilapor. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa oto, nasaba jadi lapor, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imam Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Meki tarima doa 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda mo tau melo. Aja muganti, iya puasa paja sih, langsung ke sapeda. Namuji ti ko kana tamakkoro ipakoto to. Kana ta ele ni lo kantor, mabbeli ka sapeda. Sisenna rewe ki pole kantor, mabbeli ka mobil-mobil. Sisenna bajanna si, mabbeli ka baju baru. Sisenna bajanna si, mabbeli ka sapatu roda. Es krim itu kalian. Mana kena dilihatnya saja mamakon. Tapi ko kana kayak ele-ele, bang, mabbeli ka sapeda. Pikir yo kata, mabbeli ka sapeda. Siminggu itu dimakan anak, mabbeli ka sapeda. Narekko engka sapeda, pasti dita, pasti talian. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau itu kan, aja na pada ero na, esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau motor. Namo malaikat penjulu to. Jadi sekarang kita lagi dilapor tuh. Begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, kok apa? Kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering ceramahkan. Iyaro esso Senin nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi, sunnah ya puasa esso ajajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Senin, makkeda Nabitta nasaba esso Senin ujaji. Pertanyaanna, esso aga kita jaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Karena esso Senin kini Nabitta esso Salasa najaji, mappuasa Salasa. Cuma kebetulan di sini najaji, maka dia puasa hari Senin sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Senin ini puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko meki maccoe ri Nabitta, tappuasani esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkedaki hadis Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kena soal terjadi. Ini desa soal begitu. Iya. Tapi makanya mereka di Ustaz, kalau lima puasa sini ngamu kaya, oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamat. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamat. Jadi, cidi hadis dua hukum. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi, itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasa. Yo pigi ko to sukkuru to manre. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Firaun, Nabi Musa dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa iko passalama Nabi, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi, iyatu nasukkuru Nabitta esso Senin, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi, carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dia puasa. Salah gak? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkadika, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe massidekka loppo, Pak. Apa, 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko watanna tau tu panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirenni molli te manre melo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciceng wettu tololongeng appalang, iya nassara matu, de sina tama. Iya na de nalo massempajang, de tololongeng. Iyo, ko yolli te manre ciceng ni panre, 40 essona de nacappu ko watanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. Iya. Makanya ini tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, ite-ite makkadoro karo kasi tau nulle rumah cibi-cibi bakkalinoanna, tau jarang. Tapodangi ko manreki paso manreki tabe, metoni pasirekeng sibawa yang manre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa. Aja tu masikke. Atau matu tau mata sikke. Kete lala-lala mata masi gak kusu ada manre. Asa tuda-tuda mi dolo manre ya. Tahu lemu nyawani itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba cidi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anre, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau dulu. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anreni narekko de napura nassidekkang, maka apa terjadi? De namelo yatim manrei watakkale. Iyanatu nakkeda tau panritae, Iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekkana de nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Itunumo, de nanre. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa atau dinanre api, masekke-sekke tu. Itu nengka nakanre gitu yo. Biasa, kan? Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Padusennya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele, na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Agi goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillaki. Naseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pulukku Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala koewe, langsung mo sidekka. Aja jo naiko mala. Assidekkangngi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko ede, de tu namelo pagaratis. Makkeda we de meka mala sipa. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng. Iyako 10 sebbu, na 2 sebbu tu me tassumbang, de mo marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokko ro tapatama. Titip ijokko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau maju usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tau onronna de to nanre api. Itu barakat. Iyanatu nappa urongengngi tomatoa riolo mula balu. Iyo ko anak monde narekko otai nappa nassilikeng. Pak de napahang. Itu nakko to atapangi. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi di aga-aga, de na memang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Janggo, gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf dari Sidenreng, Pak Kahar Musakka. Kayak mana itu napakai? De gaga bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de na anu rilesse. Siddi palato keppung dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattukang iyati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibbuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namukiasi akkibbuana tau, de nakkibbuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibbuai watakkaleku. Na sanjata tau mi makkibbuai. Lai temba de nanre piluru, bajujunna bisa ko. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemu ingat keyakinan, makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de merigana. De nakenna piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yo ko nak munri make ke bacana tapi de jadi. Sebab teddeng keyakinan. Jadi hukum itu apa semuanya? Iyanatu apa itu panrita? Ko engka gaga miyanre. Aja je na tappa mupubai makkeda kolesterol ni. Engka mi, nappa ulu bembe kita nasau, de gaga tekanan. De pananre. Kaga kuniro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama ke Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, Doktor Hamzah yang itu alumni Mesir, dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan kambing, manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia nakenna tekanan, dia nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka gaga mi muanre, Yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napole ko Nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nuru Muhammad. Kambing itu kan dari Nuru Muhammad. Watakkalemu pole ko to Nuru Muhammad. Masa Nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jadi iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari Nuru Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pabbura. Anre, dena solang. Iyatu nakkeda alai pabbura. Maponcona ada bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Saya sederhana. Itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Sebenarnya kan tahun baru Islam ini 10 pertama yang istimewa. Itu makanya disebut walayalin asyr. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, makkaro pasa'e, make pabbalu plastik. Balu di bakoro, balu di pasero, balu, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero ko 10 Muharram, nala sima. Demi itu napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saju, nala sima. Yopi dia lima bide nisa. Ya ko melli passare ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadiana pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi yang namanya matinro, nalegga itu passaringnya napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didinna ko passaring gemma, gemma na napunri yase. Napunri ewe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap bisa itu. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah. Iyaro passero e, nanti 10 Muharram, itu dia napake, nagattung tu laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacuppa-cuppa itu kutu laleng bempa. Kaka bempana tau-tau jolo. Napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiring, de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigana tu rawe di. Itu ilmunya itu. Melli pattapi sibawa saju. Aga gunana? Iya ko engka anak-anak nasubbu jing, iya tu napake takbir dan membaca salawat, nappa namampai tu pattapi, bubba iya tu. Itu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya itu napake bubba. Pattapi sibawa saju yang dibeli di 10 Muharram. Makanya itu nak balanca itu. Yopi di jadi mami di pesilapo. Tadi ini paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah itu larangannya pamani. Iya ko ilmu fikih larangannya itu makruh dengan haram. Sisala. Jadi iya ko makkedai pemmali berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali namoi pigau de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itu lolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi, aje abiota tapalai yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atautta tapalai yolo, makerroi, karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama ruba iye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de mumadosa. Ko makruh itu? Puraki madosa kate ko masuk pole masigi, naji adio na napala yolo, naji atau na napala yolo, de namadosa. Rogini. Apa engka appalakko je atau aji adio na napala yolo. Jaji de napigau'i, berarti rogi, tapi de namadosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na naraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette jallo ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de nanappa ngewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania makruh. Engka mui makruh tapi nasumpui. Makkeda sunnah, bid'ah. Iya meniro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pada pada paham. Ini mega tiap maka kak penceramah bid'ah. Banyak ustaz bid'ah naseng ya. Dega dalilena. Makanya, ubasanya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengatakan pamali, ternyata si makruh. Yasengnge pamali, iya ko mupigau'i de mumadosa, tapi iya ko mupigau'i engka dampakna ko kehidupanmu. Baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Iyanatu nengka tau makkeda, nigi-nigi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakkeda, itu kan tomatoa temani itu napake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali masserri wenni ko bola. Pemali yalluluka wajuju mattangangnge ipake. Pemali yalluluka wajuju pura ipake dengan alasan belum sessa. Pemali sanre okko daung pintue. Pemali pappenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ketemu manre paliweng lima itu. Mega to manre makkoro, kemanu turun, kemanu turun, bale melo lao, maliweng lima makkoro. Pada sepatori lima. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya de okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle na nengka pole, tauwe memang to murusukan. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai pemali, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Yagapi, makkunrai ko manre de nawedding nabuka sumpanna ko makkemu. Iyami ko tingkui nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kesembunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makkemu. Iyami ko tingkui nabuka. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napangaruhi timu yawana. Demo patapahangi makkufu tongang. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah wa Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai tu waju kan apa? Itu campur apa? Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba sini campur apa? Sininna araba setiap akhir bulan, ya semana campur apa? Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini biasa campur apa? Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna no bala. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wekasan. Iya ko Ogie makkedai Cappo Raba. Iyo ko idi uleng-uleng Cappo Raba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya. Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de, tania esso e maja, cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso e maja. Walengngi contoh, loro sapalalotanna pasae barana metola, engka suli manalolo ko rumah sekka. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae terbange, maja koro. Tania lorongnge maja, iya mi rosoi masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Mesti pahami. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pak, kebalikan naseng makanjai berarti majai. Tidak, kok. Itu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari yastaghfirun. Di waktu sahar. Melo tama subuh. Kamu di malu koro tu. Itu apa yang makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko, apa de tu noni manu laiye, ko de nita malaikat. Tania manu birang, manu lai. Apa itu manu birang, makoto ni. De noni. Kega wettu noni manue, melo ittama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau setengah 12, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Yang terakhir Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya ko lalo ki nabukai ki setan, nabukai ki asu, berarti setan. Tapi aja tu tersinggung. Dan itu memang kuncinya. Makanya itu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, barana subuh. Pak, iya ro subuh na makanja. Iya pai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu sampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Yang itu nakkeda gurutta, iko meko mita tau mateppe loko masigi ko subuh. Iya nengka kutu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna tau ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang tutu nanno malaikat, magampang matinro. Makanya ko Jumat itu magampang matinro tau. Nappai makkatompa, kenapa makkatompa? Alhamdulillah. Tappa mangerro je. Tapi matoa tau, macika memang di matana, natama sini. Dari lalo katellu, katulu-tulu, de mana pajak makkatompa. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iya, tentu nakkeda tau panrita. Kega wettu na matinro e. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, tu cakkarudduki, biasa ko memang hari ini tu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumat, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu apa yang kau tahu, maka dia itu panampe mengaji, tidur-tidur cedde, ele itu lagi sedih. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengngi iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yaseng passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahami? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh, iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namu 2 sebbu mega. Makkatoto to nasi ade ule ko usaha itu subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sabbu maribba ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang dilolong, iya ko de tassumbang maka de istirahat tanggal 1 mesti dilolong. Apa kira? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo manicek wae Allah Ta'ala. Namo dosa bumi, Pak, perlu timbul karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahami? Aja lo makkeda, mau kayak tapi sisa mi seminggu, sisa mi sulang. Tanggal 1, punya nyawa malaikat itu. Aji jadi milodo nasa istirahat sih. Enggak makilo. Itu doa malaikat. Makanya sesekali itu pada rasa-rasa malaikat. Engka tu paddoangeng dibaca. Di pernah baca, nongki dibaca sama penjuru malaikat sampai mengeluh itu. Kede ko de makasih selesai tugas ku catat ini nabaca sih. Tapi aja no podang. Cuma tu malaikat yang makkeda iya selesai mappaguru. Ada itu. Iya. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mau ajarkan. Oke, biasanya minta khusus orang saya kasih. Oke. Engka tu dua tellu paddoangeng. Memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang itu ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, saya itu berarti itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Iyaro jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asibati. Napodangi makkeda, "He, Asibati. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muppagguruangengngi ko tauwe. Iyako de'to muppagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de' lauganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muppagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge marasa. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Ada itu. Dan itu banyak. Doa-doa itu. Pada ini imamnya pegawai syara, nasaba aku masigi monro. Jarang neki majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka betul itu paddoangeng. Itu ko puraki massempajang, baca tu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbi kasirin minal khabar." Baca itu tujuh kali. Ya nengka moni okko tu kampung, ya pasti ketawa. Tapi tenne pegawai syara aja napake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri, oh, ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang kalau salah dibaca. Iya. Saya nggak berat. Dan memang betul, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendeknya itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasirin minal khabar." Taplak. Jangan taplak. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak-banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, tak ada. Engka di sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja dia Pak Guru mana. Nalu mana bentuk. Itu jadi masalah. Iya, nama kutu makkaresa. Kemudian itu pammasena. Tapi ciddi upasana ladde tu. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mapacci siseng. Mappangajama itu maka sempajang ko marepa kita jam. Apa pasti mapperingatan? Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama tuli ko menti tu lo kiro salah. Pasti mapperingatan itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita, dan itu takdir yang sangat kita syukur. Syukur ladde'ki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan. Kita syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak istilah ijamin memang itu sempajang. Makanya tu koda ko kata bettama dan makan makan, de apa sempajang. Sempajang. Legamu mati itu sifat make tu ko mujang sempajang. Iya na mattemma na sempajang, Pak, insya Allah. Iya ko makkeda paja Pak Boto nako massempajang aku mati. Tapi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajang, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomor siji komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti kesempajangan. Walini contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang, nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangi doa mato. Doa musafir, doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca bani bismillah, tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, magi to massempajang. Mana sudah Nabi to massempajang. Makkui. Iyaro paddoangeng, engka kami sipini lapor. Iya sempajang, tania melalui malaikat, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko sininna narabata rewe, na depa tu nilapor, paddoangeng tetengka na rewe. Nawa-nawai gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, elokko majjenne, sempajang ko masigi. Apa de itu napake perantara malaikat itu, langsung Puang Allah Ta'ala, iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa de itu gaga ibadah kecuali sholat, itu tidak ada campurannya. De nawedding tu, de kecampuran, biasa de kecampuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ke puasana. De, tapi assempajang dari tanontong televisi, tanda batal. Lao wita Makkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de na batal haji. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tanda batal. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya, ko to millau doang itu mangolo timora, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ko to millau doang, namo to masulara konco gitu. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka to pajenne. Coba. Itu kunci. Jadi, iya ko melo bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat, sempajang. Na iya mi mega tau de najamai. Melo pemilihan presiden tau, siselle siuja. Melo pemilihan kepala desa, siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, illau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawang macenning, gola kessi. Toh? Iya, nakkeda sering so. Kega na presiden mati virus, tas dah aku jama-jama hati nama ustaz yang dia tuh bisa kira-kira makanya. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuina magampang, na Puang Allah Ta'ala bisa mana lo monri tu, assempajang sunnah haji atau sempajang sunnah istikharah, millau petunjuk, kegi-kegi macenning ko atimu ira ro todo. Ya matu ko suri monri tadai ko nakkeda bertanggung jawab, makkeda pura na massempajang dia melo petunjuk no jama, makkeda Puang Allah Ta'ala salama ya tak. Pak iya nonri mappesanre. Iyo ko makkedaki, makkedai lani makanja kare, kada engka ko lani lala lo sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media itu kita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicara YouTube kita, oh, make itu to makalasi tu. Alena mato makkibua bunga kalele, nappa napallaga tau, nappa menonton. Iya mate kenapa kok? Sappareng bijana tau. Banyak. Oh, ya kuite mako apa. Makanya saya tidak terpengaruh dengan itu. Makanya itu mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dia di kemudian engka. Kan makanya Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na renungan na takku malengi petunjuk. Iyo, buku makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare iya, nanti yaseng zaluman jahula, alena pusa, alena paccio pusa. Iya, na mega makkokkoe, tapi itu kata kota pande. Pada ibu-ibu kota pande, iya ko kesusahan, de napatama ko besok. Apa massempajang? Pak, magai ga tau kongka, nappai mappangi maccelle lakkainna. Tappa napatama ko Facebook, hatiku menyesal. Wah. Nappa makkibua gambar lope-lope reppa. Naseng ternyata kau begitu, tidak kusangka. Kan dia ruane Pak Ganggu, tappa natagini komentar nyawana, sabar say. Iya. Iya mana tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng, nisseng mana urusanna te. Lettu Malaysia ini segerian, mapeddi wettang ko Jakarta naseng, purana ko sapeda iyaro ko Surabaya, mapeddi dui cidina iyaro ko Juppandang, engka iyaro naseng mapeddi isi ko Tabo. Nisseng mana, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko bodi? Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Ya, siapa nih, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilolong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya pura, kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta, aja Puang talengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja to mutolong umatku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dé Muhammad, setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad, upancaji addampengeng dosa di sisi." Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai berada di kampungnya engka imang, aja nengka imang tellung esso pamada napa mati sessa paga. Mapi nengka paboto wi santri-santri ni naleppu. Iya, semakkeda tei, salama i pabotoe, macilani ku imang. Nasaba iya mero mita. Manengka imang makkoa pura sipamada matinrosi. Ih, naseng elena imang, tikku aje, passempajang ki ri anu pabotoe, liu-liumi, nateppa laba, nyameng poga. Makkedani salama i pabotoe, macilaki ku imang. Apa ini kita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na, tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya de gaga runtu pada musim. Mage, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memeng ko lino sehingga matu isuri monri upattaro di tangga suruga. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Tapi engka tau leibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Mana ko mubantu ko na tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memeng ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Eja iya kita silempu ibu imang ko madangi nappa maka imang patangga sui pamadang nappa lempu. Nah, iyaro pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji iya kita iya de memang ni bonus. Okko suri munri de galullu mantap. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kega siki mitau, iya pe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kubur mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk. Surah Al-Munjiah. Iya ku mubaca muiya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasangi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tadi. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Tapi semua Tabaraka to? Iya. Kenro sikini tau. Makkada ko Padang Mahsyar. Nabi sudah sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniang lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapala moto? Tapala moto? Tapalai. Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkoi atinna iyatu tau bacangngi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya tau tu pabburana. Makkeda tu te syahadat pammulang, iya betul tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapala itu? Kenro sikini tau, okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu sama sitau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna naraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi, kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikat e, makkeda, "Maga peddina ko to mate?" Makkeda malaikat e, "Mapeddi." Nasa wudu ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaikat, "De na cocok," nasa de. Minta izin kepada Allah, "Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasa tika gare to naraka jokka-jokka. Ummita naraka. Maccenni ko naraka nasai massu ka de ulle monro ko, bahaya ko. Masessa. Nasa tika gare lo suruga. Sisenni ki lo suruga nasa ya ko na hame lo monro de no massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasa de massu, makkeda malaikat de, nasai de, okko na me monro, manyameng ya ko. Makkeda malaikat de na cocok tama ke pole naraka nasa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika masuk ke neraka, melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. Dia natanya malaikat, neraka memang to langsung natanya Nabitta, "Eh, neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ko?" Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabaca, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marra. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca tu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana massempajang, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah itu penghapus dosa. Namun pada kan musawa kasih dosa itu tidak dapat Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya dibaca itu untuk pura massempajang, tapi tania sempajang, imunrinna na sempajang. Jaji, ko engka tau de nabacai, na de namarigaga, tapi tau maborro iya. Apa nasengi sukku ni ibadana apa mak. Itu kan ko makkoro ni. Iya, ini de tabaca, de namarigaga, ko maseka ki, tapi aja tapasala iya tau monro baca. Kamake ka tau makkoro, iya mina jamai nasa cocok, na jamai te salamana. Tapi de to gaga ko tapalini. Hukum di kampungku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, senjata pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta, "Eh, Puang, kan iyaro agaga asalamakeng dari semua ibadah hambaku itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakitai Muhammad, suroi ummatmu bacai akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni." Suroi bacai iye paddoangengnge akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Yakko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajjaming ise suruga, ko mate iya tesso. Iya ko wenni nabacai, namate iya tu wenni, iya pajjaming ise suruga. Iya Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi leyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Nappa rasa-rasa tongeng, itu yang membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iya, tapala laleng. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul Istighfar. Iya ko rewekki matu lao bolata, tabukkai ko Google e, takati Sayyidul Istighfar. Mupa iya tu. Tapala iyaro, Pak, tapala. Tabacai ciceng ko essoi, tabaca ciceng ko wenni. Itu yang menjadi jaminan dari Allah. Puang Allah Ta'ala jamin. Namu iyaro mammadai toni. Iya ko de mopa tulle iyaro makkeda, "Wih, de mopa ulle iya tu, Ustaz. Makaraji de ni apa malampena, kapaddoangeng kaminang maponco." Waleng. To? Paddoangeng de na coponco. Iya ko iya mopa de tapa makunru toni. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawat. Itu doa yang paling pendek. Magi makkeda paddoangeng salawat? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natillo ko kuburu'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko esso ri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita yang dikali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunrulakna iya tu ko de nassalawat lari Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kena Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya, aku pakai Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tadi Sayyidina. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, seperti Muhammad ini gitu masuk. Maka tinggal Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Iya, ko makkeda, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia sendiri. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaibi tabaca dalam setiap hari. Namun iya mero matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang dinyatakannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakang pa idi ku iya mupa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna tabaca. Massarri sallallahu ala Muhammad. Iya banna tabaca mantap. Iya ku iya mupa de tulle, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya ku iya mupa de tulle mate bawang. Nakira iya no pamolongi mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturang pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani rillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampang. Jangan kau bersedih. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Tu kanja'na. Jadi salama itu, de na metta gitu to, tapi panutup. Ko de gaga tulle mala cara manu mappamula pammulanna lettu cappa'na, iya idi pabbere jamaah upasangi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loloe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana biasa sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iya ko mate ko, ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu berarti syahid. Iya ko de mopa tapahang iya makunru. Iyanatu nattarekata tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tennero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Ini ko makkeda meka matinro supaya moto manonton paggolo, iya to itu talolo. Kan itu beda. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah, tinrona tau melo'e massempajang matinro. Ibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jadi. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajang melo nauluki. Iya ko "Assalamualaikum warahmatullah" lao apiu, naillauwi ni passalama alalangenna pole korona sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokku purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.